groeso cynnes I Ffrainc, France. Rownd groeso cynnes to the Welsh Development Team. He brings sheet number 16 out. Meirion mae hynny'n cymryd lle rhwng Ffrainc a Chymru a'r cystadleuwyr ydy yn cynrychioli Ffrainc Jeremy Legoni ac yn cynrychioli Cymru Llyr Jones yn cynrychioli Ffrainc ar 3 Loic Legoni ac ar 4 Ilan Rhys Jones. Felly dyma ni garfan datblygu y gneifio Cymru sef Llyr Jones, Llyr sy'n newydd nefo ac Ilan Rhys Jones yn herio'r ddau frawd o Ffrainc Jeremy a Loic Legoni. Mae yna 20 oen wedi bod yn y gorlan. Mae hi drawiad am drawiad rhwng Llyr Jones a Loic Legoni ar hyn o bryd. Ond Llyr Jones yw'r un cyntaf I fynd I fewn am, dwi'n meddwl bod y cyfrwr yn anghywir a bod yna 17 allan gan y Llyr Jones, neu falle bod nhw wedi dal fyny. 17 wan allan I Loic Legoni hefyd. Felly gadewch I ni gael golwg fanylach ar ei technegau nhw ar y grefft fan hyn ar y pegwn yr ornest yma, 5. Ie, y fanna da ni'n edrych ar Ilan Rhys Jones, ond y Ffrancod ar un o bryd yn gwneud y trawiadau hirion na, rawd y gornel a Loic Legoni. Ond rwan ta, lle mae'r Cymru o gymharu a Llyr sy'n newydd o fanna. Wedyn Loic Legoni, nôl â ni at y brawd Legoni arall, sef Jeremy Legoni, mewn â nhw. Ie, oen arall allan o fanna i'r Ffrancod. Lle mae Ilan ar Ilan, cael ychydig bach o draffaeth yr ystodiau hirion o, mae'n dŵad at ei gilydd rwan. Llyr Jones yn ail gywiro'r oen yna. Ilan eto efo'r oen yna sy'n bach yn nerfus ac yn cicio, ond I ddaw pethau dan reolaeth, dwi'n siŵr. Sbiwch ar y tasgu yna sy'n digwydd o ran y chwys ar Llyr Jones y fanna. Unwaith eto o'r oen yna'n cicio, yn teimlo'r tensiwn fel mae Llyr Jones yn yr achlysur enfawr yma nghanolfan gneifio Meirion. Wedyn y Ffrancod unwaith eto, Loic y brodyr Legoni. Maen nhw wedi bod yn cystadlu yma yng Nghymru, maen nhw'n gyfarwydd iawn ar llwyfan yma yn y sioe fawr, ond Ilan Rhys Jones ydi hwn rwan, mewn â fo, y ddau ohonyn nhw, Jeremy Legoni ac Ilan Rhys Jones a Loic Legoni I mewn am yr oen nesaf. Faint sy'n ar ôl yn y gorlan na, mae'n anodd dweud mae'r counters wedi mynd ychydig bach yn wellgo ar hyn o bryd, fodd bynnag. Mewn ar unwaith eto a Llyr Jones, Llyr sy'n newid Ilan Rhys Jones yn mynd rownd y gornel na rwan, ystodiau hirion y Ffrancod yn ystodiau hirion yr un pryd hefyd. Fawr I ddewis rhwng nhw ar hyn o'r bryd, mae hon yn mynd I fod yn agos. Dwi'n bwrw golwg sydyn I fyny ar y marciau bwrdd. Maen nhw'n uchel gan yr 4 bachgen ar hyn o bryd y dweud y gwir. Felly maen nhw'n cneifio gyda pwyslais ar gyflymdra ac wrth gwrs mae'r sylwebedd yma sy'n cael ei gynhyrchu fan hyn I greu awyrgeilch ar ei gyrru nhw mlaen. Mae'r gynulleidfa yma sy'n orlawn yma nghanolfan gneifio Meirion hefyd yn ei gyrru nhw mlaen. Dyma ni olwg ar Llyr sy'n newydd yn Ilan I mewn unwaith eto ar gyfer y ddau yn nhw. Trawiad am drawiad dwi'n siŵr ar hyn o bryd. Y ddau wedi dal fyny efo'r Ffrancod ac ar hyn o bryd. Dwi'n meddwl bod Loic Legoni rhyw chydig bach ar y blaen a 20 oen allan ar y bwrdd gyna fo. Ond yn ôl â ni rwan at Loic Legoni. Hwna di'r boi. Ydy Llyr Jones yn mynd I lan fyny o. Mae'r ddau o'n nhw. Drawiad yn brawyd yn boes bach. Ydy wir. Mae'n mynd I fod yn anodd iawn penderfynu rhwng y ddau yma. Y ddau o'n nhw'n pwyso efo'i gilydd. Dyna chi'n gneifio Cymru a Ffrainc yn gyfartal o ran cyflymdra fanna.